Tini ti target Kokborok channel tini jotono no lamsago tini ni target wngkha norok no rwnai 20 tarik 7 mas 2023 ni hingkai tini norok no goti rwnai tei house rwnai hingkai puila ni simi paithak jora norok no nainani ang koi o first to last hingke video no skip takaidi video no skip khaika hingkai video no norok bujimai yangnai bujimai yangkhe norok success mai yangnai hingkai je channel no kwtal wngoi tongkha hingkha please channel no kaisa subscribe khairwtui ar jodi norok ani video no sajai tongnai rok khe video no kaisa share khairidi hingkai chwng tabuk rainai miyaforo 19 tarik o chwng 47/73 paika hingkhe chwng 43 tei 73 no naiui goti ri rwnai hingkhe chwng aboni swkang thánai miyaforo budbar thánai budbar o tamo paika hingmano naidi thánai budbar 11 tarik budbar o naidi 84/53 paio tar mane ulta aboni ulta kaisa pailia 84 aboni ulta paika aboni bagui naidi oro 37 tei 74 ni ulta pairio miyaforo hingkhe 19 tarik o pairio hingkhe abono no chwng tabuk norok no goti ri rwnai hingkai norok chajaka hingkhe play khairi chajak khe play takaidi norok ni goti wngkha tei norok abono normal o hingkhe goti wngkha de norok 98 kaisa tarpore obo kaisa hingkhe o duita ni ulta no 96/89 ulta no kaisa play khlai di hingkhai tarpore obo to ulta paikha tarpore obo bo ulta pairikha hingkhe o saptao orobo hingkhai 81 ni ulta obo paiyago hingkhe jaihok hisabo khe tabuk naidi hisabo khe tabuk 47 minus 7 47 o minus khaikhe 3 paio hingkhe plus khaikhe 1 paio hingkhe 1 tei 3 chwng mankha oro house 1 tei 3 house mangkha hingkhai goti norok no oro ni tash wngkha de oro je ang mangkha 1 tei 3 ni tash o jodi paikha hingkha hingkai norok bujinadi 1 ni tash o jodi paikha hingkha goti kisa naigano 18 paimannai 18 tarpore 18 hingkhe 13 tarpore 18 13 16 tarpore 19 tarpore 19 10 tarpore 17 hingkhe obo painai 1 ni tash o jodi goti paikha hingkhai 3 ni tash o jodi goti paikha hingkhai norok 3 ni tash o je hisab manmani 3 ni tash o paikha hingkhe norok 30 31 33 35 hingkhe
3 4 5 mano 3 7 repeat 5 mano 3 8 genera awa thongnam sukai thangai mano je 3 ni tasa tongoi mano kenadi ang tawana alada guti tai kuno riya oro je hisab khai manmani a guti se resinai ingkai thongnam sukai thangai mano ingkai tao sung nari tabo 7 minus 3 ingkai 4 তারপরে প্লাস থেকে 0 ingkai 0 tai 4 mano tas ingkai 7 tai 4 4 tai 0 ni tas 4 tai 0 ni tasa ingkai 4 ni tasa nari Imia fra 4 ni tasa rikai 47 tini 42 5 mano 40 5 mano 43 45 48 ingkai tai kaisa 46 nara sada khangka abo plek khai mano ingkai 0 ni tasa ongkhate naro 0 5 mano tarpore 0 5 mano 0 তারপরে 0 1 0 0 3 0 6 5 mano 0 7 0 8 enar sajang kambo 0 ni tasa 5 mano naro play khai mano ingkai tapuk ongkhate nano house ongkhate je ang mia hisab khai mani house manmani ongkhate tini house ongkhate 6 1 0 tai 5 or side ta house je house play khai nam songnai or side ta house ro play khai mano ingkai hit number rinai nangna hit number rinai 67 17 70 61 11 01 naro soita number hit number play khaina angkai naro khlai mano ingkai aboni batai haina naro riphinai naro play khaina amsukai khlai di thangna amsuya khai ta thangdi ingkai akas special je thangnam sungnai borok no thangdi je thangnam suya borok ta thangdi 26 62 48 84 17 71 narok thangnam sukai thangdi thangnam suya khai ta thangdi 93 39 20 02 44 27 42 47 74 ingkai asungno naro play khainam sukai play khlai di ingkai je thangnam suya rangkai ta thangdi ingkai naro video no jodi chajai tongkha hingkai video no share khai di video no share khai redi video no share khai like kaisa khai redi ingkai naro belai no je share khai rokna ham mario ingkai baga asungno malaya no next video ko.